Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Выль арез коркаоссэс газэн шунтыса пумитаны осконэн уло Якшур гуртын улӥсьёс. Малпанзы быдэсмиз, кылиз на ёртъёсы пыртон уж софинансирование амаллы луыса. Алнаш ёросын нылкышноослэн но атайёслэн кенешъёссы ужало. Пӧртэм пумо ужъёс пӧлын кудӟытӥсеныз эшъяськисьёссэ визьнодан, оген кылем пересьёслы юрттон. Нылпи садысь вузкаронниын уксё интыын удмурт кылъёс. Удмуртлыкез вире пыӵатон понна таӵе амалэз но ужазы куто Глазовысь «Зарни чорыг» садысь визьнодасьёс. Выль арез коркаоссэс газэн шунтыса пумитаны осконэн уло Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртын улӥсьёс. Чагыр эстӥськон кыскон программая та нуналъёсы гуртэ газ вуиз. Кылиз на коркаосы пыртон уж. Программа улонэ пыӵа софинансирование амалъя. Ужъёслы коньдон висъяське элькун но ёрос бюджетъёсысь, со сяна уксё люкало на улӥсьёс. Якшур гуртэ вуылӥз но калыклэсь мылкыдзэ тодӥз Юргис Алексеев. Валентина Широбоковалэн котькуд нуналэз тазьы кутске. Уй ӵоже корка сия, семья султон вакытлы сое шунтоно. Таӵе улонлы дышемын ни кадь, но мылкыд капчилыкез вите. Ӵукна султӥсько полпи азоен, сэре гур эстӥсько, корка шуныт мед луоз шуыса, сиён пӧзьтоно, сэре гидэ потӥсько ини. Широбоковъёслэн корказы пичи ӧвӧл, толалтэлы арлы быдэ трос пу дасяно луо, солы трос дыр кошке. Каждый раз тэле мыноно луэ, погыръяно, сузяно сое ваньзэ. Поттылоно, кысконо, ваёно, вандылоно, дырсэ грузитоно, ваёно. Туж трос дыр быре. Пилилоно, люкано луэ. Якшур гуртэ чагыр эстӥськон вуиз софинансирование амалэн элькун программа улонэ пыӵамен. Элькун бюджетысь 2 миллион манет вуиз, вӧзаз улӥсьёс быдэн 34 сюрс манетлэн люказы на. Но калык проект дасям бере но ӧз оскы, угось чагыр эстӥськон кыскозы шуыса кема аръёс ӵоже оскытӥзы, нош соос ӧз быдэсме. Техника тань кызьы вуиз, трубаос вайыса, калык вот соку гинэ только оскиз ини, что, наверно, ужъёс кутскозы шуыса. Якшур муниципал кылдытэтэ сизьым гурт пыре, туннэ отысь куиняз гинэ чагыр эстӥськон вань. Пӧрмиз ке, кайта Кесвай гуртэ газ гумыос кыскыны тыршом, шуо поселенилэн администрацияз. Но пумен газ кутӥськись гуртъёсын но сэрттоно-пертчоно ужъёс кылдыло. Тань Кесвай но, Альман но, ваньмызлэн, кинлэн ӧвӧл газэз, ваньмызлэн пыртэмез потэ. Тань Нижний Пислеглудын газ вань, но отын тоже, выль ульчаос пӧрмемын ке, соослэн тоже пыртэмзы потэ. Туннэ Удмуртиысь 46 процентаз гинэ гуртъёсы чагыр эстӥськон кыскемын. Софинансирование чотын матысь аръёсы та лыдпус будыны кулэ, но азьланяз элькун бюджетысь коньдон конкурс амалъя висъяськылоз. Туэ уксё вань ёросъёслы люкылэмын ке вал, кайта программае пыриськыны мылкыд карись муртъёслэсь лыдзэс лыдэ басьтозы. Юргис Алексеев, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йыло тылпу потон учыръёс. Вордӥськонэ кӧня ке ёросъёсын вить пожар пусъемын, иворто элькун МЧС-ын. Озьы Дэри ёросысь Гольяны черкогуртын, Ува ёросысь Булгуртын мунчоос но гаражъёс ӝуамын, нош Яр, Красногорск но Сьӧлта ёросъёсын тылпу кузяськиз улон юртъёсын. Спасательёс пусъё, кезьыт луэмен кужмогес кутӥсько шуныт сётӥсь арбериос. Соосты одно ик чакласа возёно. Шаерысь нюлэс возёсъёс кужмоятэм ужан радлыке выжизы. Элькунын «Ель» нимам операция ужзэ мытӥз. Солы арлы быдэ Выль ар праздникъёс азьын кутскон сёто. Тэльёсты катэз тӥяса курасьёслэсь утё. Здравствуйте, инспектор Репин. Постъёсын инспекторъёсын ӵош ужзэс нуо лесничествоын тыршисьёс но. Эскеро ваньзэ сямен бадӟым автомашинаосты. Нюлэс ворттӥсьёслэн киосазы та учырлы вань ужкагазъёссы луыны кулэ. Катэз тӥясьёс котьку сямен ик штрафъёс тыроно луозы. Нимаз адямиос понна со 3,5 сюрс манетысен кутске, ужоскето муртъёслы штраф эшшо но бадӟымгес, 20-ысен 30 сюрс манетозь. Нош юридика огазеяськонъёслы кыл кутон 100 сюрс манетозь чакламын. Нюлэс возёсъёсын тыршисьёс патрульёсын поталозы на тэльёсы но. Уго арлы быдэ сюро Выль ар кыз вылын коньдонзэс шыръясь яке писпуос вылын коньдон поттыны тыршись муртъёс. 10 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы ортчем арня вискын ОРВИ диагноз пуктэмын. Соос пӧлысь бадӟым люкетэз, со 8 сюрс котыр, 14 аресозь нылпиос. Трос висисьёс Ижкарын, Глазовын но Сарапулын, озьы ик 14 ёросъёсын. Грипп туннэ нуналлы пусъемын ӧвӧл. Калык пӧлын азьланьтӥське вакцинаци. Та уж умой но дырыз дыръя ортчиз Ува ёросын. Солы луыса, профилактика ужъёслы луыса, кынмам висёнъёсын черламъёс туннэ ёросын одӥг-кык гинэ, пусъё эмчиос. Туэ арлы малпамын вал пуктыны вакцина грипплэсь 12 сюрс пала. Быдэс со план быдэстэмын 100 процентлы. Туж шумпотытэ, умой бадӟым план лэсьтэмын шуыса пиналъёслы пуктэмын вакцина, но пинал витись кышноослы. Эмчилэн верамезъя, бадӟым уж нуо гуртъёсын ужась педиатръёс но участковой терапевтъёс. Озьы кылем арын ӵошатыса, Ува ёросын туэ тросгес адямиос грипплэсь вакцина пуктыны мылкыд каризы. 93 аспирантъёс но студентъёс ар ӵоже нимысьтыз стипендия басьтозы. Сертификатъёс сётон ужрад туннэ резиденциын ортчиз. Стипендия висъяське дышетсконын, тодос ӧрын, мерлыко улонын басьтэм вормонъёс понна. Хочу поблагодарить вас также за активную жизненную позицию. Пусть эти стипендии послужат для вас дополнительным стимулом добросовестно учиться и овладеть профессией, постоянно повышать уровень своих знаний и умений. И тогда, убеждён, вы обязательно станете достойными гражданами нашего Отечества. Ватсалом на, шаерын устооссэ егитъёсты тазьы 15-тӥ арзэ пусъё ни. Толэзьлы быдэ сётӥськись стипендилэн быдӟалаез 1000 манетысен 3000 манетозь. Туннэ но 25 ар талэсь азьло кылдытэмын вал Удмурт Кенеш огазеяськон. Сыӵе пуктэт кутӥзы Совето Союз вакытэ ортчем нырысетӥ съездэ вуэм 429 делегатъёс. Соку йӧскалык огазеяськон аслэсьтыз сюрессэ мерлык но политика ӧръёсын адӟе вал. Кенешлэн нырысетӥ кивалтӥсез луиз Михаил Шишкин. Соку но али но Удмурт Кенешлэн валтӥсь ужез — удмурт калыклэсь шугъяськонъёссэ пӧртэм ӧръёсын сэрттон-пертчон, удмурт кылэз сям-йылолъёсы утён но азинтон. Где-то 30, наверное, 40 ар талэсь азьло ини. Тодӥсько на, сыӵе вераськон вал шуэ, удмуртъёс бырозы ни, 50 ар сяна улонзы ӧвӧл ни, и, в общем, кыл но быроз, ваньмыз быроз. Ну, тани 40 ар ортчиз но, ӧз на быры. Табере удмурт кыл но кылӥське ни котькытын. Вот, табере милемыз но Удмурт Кенешез нокин но, кызьы шуод, тушмонэн уг лыдӟы ни кадь. Ваосты ӵош улыны кулэ шуыса. Ватсалом на, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн 25 аръем юбилеезлы сӥзем ужрадъёс ортчозы толсурлэн кутсконаз. Быдэс дуннеысь удмуртъёс бадӟым ӧтчаме 8-тӥ декабре люкаськозы. Нылпи садысь вузкаронниын уксё интыын удмурт кылъёс. Таӵе амалэз но ужазы куто Глазовысь «Зарни чорыг» садысь визьнодасьёс. Нош удмуртлыкез вире пыӵатон понна арысь одӥг толэзьзэ быдэсак удмурт карыны тыршо. Покчиос но бадӟымъёс удмурт шаерен герӟаськем тодонлыксэс будэто, удмурт дэремъёсын ветло, удмурт кырӟанъёс но шудонъёс дышето, выжыкылъёс пукто, удмурт кылын верасько. Со кион, мон сое тодмай. Как здороваемся? Ӟечбуресь. Да, а до свидания как говорим? Ӟеч лу. Ксюшалэн вераськон кылъёсыз эшшо но тросгес на, ваньзэ тодаз ӧз вайы. Толэзь куспын пӧртэм ужрадъёсы пыриськыса, нылаш воксё удмурт кылын вераськыны дышиз. Юанлы валэктон но сётоз, анай-атайзэ но дышетоз. Она изучает язык частично, как какие-то вот фразы, да, мы изучаем. Дома разговариваем. Она нас учит чему-то, если мы что-то не знаем, что она новое узнаёт в садике. Шуркынмон толэзь нылпи садын быдэсак удмурт сямо ортче. Соин но амалтэк удмурт луод. Кырӟанъёс, шудонъёс, киужъёс лэсьтон пыр пиналъёс туж ӵаляк дышо удмурт кылъёслы. Соос, наверно, всегда, всегда, всегда ӟучъёс шуо, ӟуч сямен гинэ верасько, а ми удмурт сямен но вераськыны валаськом ни. Одӥг-кык-куинь кыл, это, ӟеч-ӟеч валало ни ке, вот сыӵе мылкыдзы ни. Тӥни вералом, может, кудъёсыз: «Ой, малы со удмурт кылэз кулэ дышетыны?» Пиналъёс юн ярато сое, пыр соос мадё но, верасько но. Ужрадэ быдэс коллективзы пыриське: визьнодасьёс но, пӧраськисьёс но, анай-атайёс но. Туэ «Мынам удмурт дэреме» вожвылъяськонэ пыриськисьёс басмалы ик ёрмылӥзы. Вузкаронниын тесьма но бырем. Ӟеч мылкыд ӝутске, ужам но потэ, улэм но потэ, эктэм но потэ, кырӟам но потэ соосын ӵош валче. Кин со? Со кион, мон сое тодмай. Нош толэзь ӵоже кыстӥськись ужрадзы бадӟым адӟытонэн йылпумъяське. Покчиос удмурт кылын кырӟам-верам сяна, выжыкыл шудыны быгатэменызы но шумпотто. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лыдӟон книгаос табере лыдӟись кие капчиенгес вуозы. Питран вылын ужась библиотека кылдытэмын луоз Эгра ёросын. Со 89 гуртъёсысь калык доры вуылоз. Та гуртъёс калыклэсь лыдзэ, отын 5000-лэсь трос улӥсез, но библиотекалэсь ӧвӧлзэ чакласа быръемын. Мобильной лыдӟиськонни огшоры библиотека выллем ужалоз. Отысь ӧнерчиос лыдӟоно книга, газет, журнал ӵектэм сяна, мылкыд карисьёсты компьютерын ужаны дышетозы. Татын ик интернетэ кун услугаосъя порталэ пырыны луонлык кылдытэмын луоз. Ватсалом на, таӵе луонлык кылдӥз муниципал кылдытэтлэн федерал вожвылъяськонын вормемез бӧрсьы. «Библиобус» огъетлы, тазьы нимаське мобильной лыдӟиськонни, коньдон но федерал центрысь висъямын. Совето Союз вакытэ вуэм кадь, Алнаш ёросысь 12 муниципал кылдытэтъёсын нылкышноослэн но атайёслэн кенешъёссы ужало. Пӧртэм ӧръёсы лулчеберетэ, спортэ калыкез ӝуткан-кыскон сяна, та кенешъёсысь кышномуртъёс но воргоронъёс семьяосын но ужало, кудӟытӥсеныз эшъяськисьёссэ визьноданы тыршо, оген кылем пересьёслы юрттон ужез радъяло. Светлана Кибардина тодматскиз Писейгуртэ люкаськем азьветлӥсьёсын. Котькыӵе нылкышно, котькытчы вуттӥське, соиз, шуом, особенно женсоветэ, нылкышно кенеше пырись нылкышноос. Писейгуртысь нылкышно кенеш пӧртэм ӧръёсъя ужа: культура, спорт, тазалыкез утён, оген кылем пересьёслы юрттон, праздникъёсты радъян. Кенеше укмыс кышномурт пыре, ваньзы пӧртэм удысъёсын тыршо. Городысь нылкышноослэн вань, кыӵе ке клубе соос мыныны быгато, шуом, котькытчы мыныны быгато, соослэн вань пӧртэм учреждениос, нош нылкышноослы кытчы мыноно? Соослэсь ужзэс, улонзэс шулдыргес карон понна, капчигес карон понна, шуом, и кытын ке но ваньмон дырез но ортчытыны мед луоз шуыса, озьы кадь потэ нылкышно кенеш. Но юрттыны но мед быгатом, кин шугъяське, улон шугъёс вань ке, соослы юрттыны мед быгатом кадь потэ. Муниципал кылдытэтъёсын нылкышно кенешен ӵош мылокыдо ужало атайёслэн кенешъёссы но. Туала вакытэ пиналъёсты будэтонын таӵе кенешъёслэн кулэлыксы сярысь веранэз но ӧвӧл. Ми ӵош совместно тӥни нылкышноосын ӵош ужаськомы, любой мероприятие пыриськомы. Алама возись семьяос дортӥ ветлӥськомы, соосты умой сюрес вылэ поттыны турттӥськомы. Шуолинь, сэре. Ну, таӵе уж кулэ со, марым, гуртын. Ӵош пумиськонъёс. Гуртысь мужикъёс таин ӝутоно секыт. Ин таӵе огазеяськонъёсы ке но поттыны луэ, ӧтиськод, мужикъёсын люкаськон, спортзалэ, допустим, потӥськод, ни сӥзьыл мужикъёсыз, мужской праздникъёсын кышномуртъёсыз поздравлять кариськод, таин пересьёслэн праздникъёс отын поздравлять карон, ни сӥзьыл. Писейгуртэ ёросысь ваньмысьтыз сямен 12 муниципал кылдытэтъёсысь нылкышноослэн но атайёслэн кенешъёссылэн азьветлӥсьёссы вуылӥзы. Ужан амалъёсынызы тодматскем сяна, валче эскеризы гурт калык азьын сылӥсь ужпумъёсты. Азьланяз быдэстоно ужрадъёс сярысь вераськизы. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом котьку сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.